Falle na fasa ti'n disgwyl gweld traethau aer ar lannau yr Afon Mersey, ond mae'n bore bendigedig y bore yma. Dwi wedi dod lawr ar y baic ac na i jyst troi'r camera rownd i dangos y ti ar y traethau aer yma. Mae chydig o cŵn yn chwarae'r traeth a dyna melynau gwynt fan acw yn dociau Lerpwl. Os da ni'n troi'r camera, gawn ni weld Lerpwl, pellter. Gallai hon fod strategaeth braidd yn peryglus, dwi'n gwybod, ond gallu reidio heb dwylo ar darn yma. Bod o'n edrych fel ffordd, does dim ceir ar darn yma ar ffrog. Dwi wedi dod ar daith bach lawr i ddociau Penbedw rwan, ac ydych chi'n gallu dilyn yr arfordir y Penrhyn, ond mae rhaid croesi'r mynedfa mewn i'r cyfundrefn y dociau yma, Penbedw. Dyma un o'r pontydd, y Four Bridges, oedd na 4 pont, ac roedd nhw gyd yn agor. Erbyn hyn mae dim ond 1 neu 2 sy'n dal i gael ei defnyddio fel mynedfa i'r system y docs. Ond os dwi'n troi'r camera o amgylch, chi wedi weld un llong yna sy'n paratoi gadael. Mae llanw yn dod i mewn ar hyn o bryd, felly mae'n edrych fel maen nhw'n paratoi gadael ar y llanw uchel sy'n brysur yn cyrraedd y Mersey. Ac dyna chi, jyst os nawn ni edrych dros y dŵr, gei di weld Lerpwl unwaith eto.